Hello, sopite ho. Kasam jong pum kang kang doh te. Ti ro dan tu. Nikho pha imu kit uvin. Tuni jong Pathen in nikho pha damna pha eipeh nau te kilhonin damsel in kimuto kit tauvin. Tobang phat pha eipeu Pau Pathen masapen in thangvah uvin. Tunin jong video khat nasem kit u hitin. Ka nam mipite ho, viewers ho le subscriber ho. Tuni kho video in sem diu chu ipi ham tile, enjoy phat la kan vetsah ding ahiuvin. A story kan sei ding ahin. A story hi phatah in na ngai uvin lang. Hoi diuva kan sei ding na. Kichih thima kan sei ding ahin. Hichu ipi story ham tile, enjoy phat le in sei ding ahiuvin tin. In vet diu. In vet toh gom uva chu story in sei tha diu ahin ahi. Lungset umtah, ngainom umtah, tah le akap ho ding kapi thei, alhisopi ding lhisopi thei, lainat ho ding lainatpi umtah story khat kan sei ding ahin. Hichu ipi story hung hi diam tile, Sentoi a pat na kapa goulu ti taute. Imacha vang ahipoi o. Ipi a goulu kan ti ham ti chu ijo phat le in hilchen diu ahin tin. Hiche hin, ka ucha uva school kakai lai uva genthei tah a lekha in simsah uva, chol jongle kachol e tilou, lal jongle kalal e tilou beh a, go le dai kai hen lang, nisa sa hen lang, gonoi dainoi hijongle pontho tah a chate ding gelkhohna jal a genthei tah a hinkho ana manpi hon ahin. Kanu le kapan hiti story chu kan sei ding ahin. Thanom tah in, lunglut tah in na ngai utin. Sopite ho, apat na achaina chan gei ina vet diu, ina ngai diuvin, Min's Kuki Zalengam vlog in ngailutna sang penpen in kahin tem uvin, chutah le ei ngailu a, ei khoto a hin support jing viewers ho le subscriber ho jouse nabonchau chunga kipa thu avel vel in kahin phongin, maban in jong te hin support jing un lang, nei hin tosot jing un lang. Mi hin kithopi jing diu hi kinepnau lenpen khat ahin, nangho jao louva imacha alolhing ding umpon, hijeh chun nangho jal a tuni kho a hichan mi a ding imacha hijongle hichan gei ihung pha u ahitan, hijeh chun chusanga imacha bia na thei diuvin nasatah in nangho support na avel in kahin ngaicha kit in, chutah le koitobang hiche Min's Kuki Zalengam vlog hi like, share, subscribe bol nai le um uva le, ka nam mite ho jouse i umnau mun cheh a hiche video mu jouse ve jousen nampi ngailutna jal le Min's Kuki Zalengam vlog ngailutna jal a like, share, subscribe in bol soh kei diuvin ngailut tah in avel vel in temna kahin nei uvin, tun video chu ana pan tau hitin, lunglut tah in na ngai u te, guys. Ala la o. Mi a dingin imacha hi hijongle, hiche cycle se dehduh cha hijongle, Pathen in gou eipeh u khat ahin, gou manlu tah khat na kanei, thil manlu tah khat na kanei khat chu ahin ahi. Ka nam mipite ho, vet dinga vang chu imacha ahipon, hijongle hiche cycle a kona hi, ka ucha uva lekha phatecha kahin simdoh nau ahi. Mi bangin chihna le thepna sang tahtah vang chu ana kipha jou ta hijongle, labu Bible vet theina khamkham chu hiche cycle a kona hi, ana kijildoh ahin, hiche cycle hi lungset umtah le homtho umtah ahi. Tuni chan a ipi a kakoi ham ti chu tuni kho hi kan sei ding ahin ahi. Hijeh a hi kanu le kapa mel a kiti le kanu le kapa hi Pathen in damna pe nalai hon in, ka umkhom, ka chengkhom nalai uvin. Kanu le kapan ti cycle hi mangcha a, mun chom chom a, go jole daikai le achate ho khankho ding gelna jal a, keiho themjilna ding, lekha kathip diu deisahna jal a, school kakai diu deisahna jal a, hiche cycle mangcha a, thinglhang hihen lang, hoilai mun hijongle, chol hon hen lang, dammo hon hen lang, ipi hijongle, kachol e, kalal e, kadammo e, ti kamchang khatcha seilou a, dammo jongle dammo pumpum a, lal jongle lal lou kisa a, niseh a phatseh a vaikon a, tia chu keiho ding khankho gelna jal a, genthei tah a hinkho ana manpi hon khat ahin, hijeh chun, ti cycle a kona hi ka ucha uva them kahin jil uva, lekha kahin sim u ahi. Chutah le kanu le kapan jong ti cycle a hi mangcha sum le pai ana hol hon ahin, Tuibong ho hin son ji hon in, cycle in noilang a pat khun tun, khonom tah in jong thuchom thimpi cheng tauvin, loipa khosatna a pat khun, lai khun Tuibong na bol hon in, Tuibong ana bol hon a pat hin, chate ho school kaina lama ahin son tou jing hon in, hiti chun go jole daikai le bonlhuh hen lang ipi hijongle, chulai khomun nom a patna Sugnu school kai lai hin Samaritan a, Samaritan kiti le, principal teni, Sir H Mate le a insung mite, family te ho geldoh umin, lungset umin, amaho jong Pathen in damna pe diu tahsan umin, nangho jal a kinei le le lang hijongle, neilou sasa a, ngailut umtah principal te, Samaritan principal te chunga kipana sangtah kahin phongin, ajeh chu tuition fee jong kipe jou ji lou ahi. Hivang a inu le ipa tao le, Pathen jal a chu ngaithem them a kum lhung lhung a hitia chu school nei kaisah u ahin, Samaritan principal teni chunga kani le kagang chunga kipa thu kahin sei e. Tua hi kani le kagang ahi kahin het pan hin, chulai chu kahet lou, kingol thet nalai. Chun tun jong kanu le kapa toh kaum khom nalai uvin, kanu le kapa adam sil chan nalai hon e. Hijeh a hi, ipi jeh a chu kahin sei lou le, ipi jeh a hiche cycle hi kahin koi ham tile, nu le pa te hon chate a dinga genthei thoh nau, tua le hahsatna tampi athoh nau, ahivanga chate koma kamchang khatcha seilou beh a, lal jongle lal lou bang hin, hinkho man nau, chol jongle chol lou bang hinkho man nau, dammo jongle dammo lou bang hinkho man nau. Hiti ho hi chaten ana kihepha ji pon, hijeh chun, khangdong kachan khompi mun chom chom a um kanam mite hiche thu, chutah le hiche story ana ngai a, ana japha chan in, anu le pa damna lai ho, kei tabang nu le pa damna lai ho, nu le pa kipana hinkho mang hitin, nu le pa jadan kithem chu hitin, nu le pa ngailutna le homthona hinkho mang hite, ti chu kahin seidoh nom hintin, chutah le nu le pa neilou, leiset kikhenna gam hijeh chun nu le pa neilou i um tei diu hitan, hijeh chun nu le pa neilou ho jong eiho ding hing jing Pathen hi nu pa um nai ti sumil pou hite. Hijeh chun hiche video kahin semna a kon hin, koi tabang nu le pa ngailutna lungthim nei thei nailou ho, nu le pa kana le lhilon a hinkho mang nalai ho jouse i umnau mun cha kigel phau hitin, tua pat in inu ipa kipana, inu ipa mitlhi hul thehpeh dingin kigong cheh u hitin, pan la jing u hitin, nu le pa kineppi umtah chanu chapa khangdong nungah pha, gollhang pha hitei dingin pan la jing u hite ti chu tuni kho dinga kahin sei hintin, sei theilou tah kahin seina chan chu hintin, tuni kho dinga video hin sem ma chan chu hintin, ve ho jouse le ngai ho jouse, Pathen in ilungthim sung cheh uva phattheina muchepha, ngailutna muchepha bangin kehdoh sah u hen lang, nu le pa ngailutna, homthona le khotona nei cheh dingin ikitem kit uvin, kakipah e.